Уазхәыцума? Саб аҳ дуӡӡа дыршьит, ҳа ҳҭынра рнапахьы инаргеит, насгьы уара уааины схы унықәҳаит. Сыхаара, бымгәамҵын, зегь бзиахоит. Ара абнароуп иҟоу. Сабааугеи сара мцацәа? Ҳәарада, аҟазацәа дуқәа рус имбацт ахәырҭлаӷь. Исымоу зегь га, аха сбыҳәоит, бсыцхраа. Абзиабара зегь реиҳа амч змоу цәанырроуп. Амца уацырнаҵоит. Хәыхәҵәанаҿы ихәа сыргылоит. Ус, ухыци ухәымпали ухашҭит. Абнахь слышьҭит. Уаагьы ԥҳәызбак дысԥылеит, насгьы дысгәыдҳаланы слыршәеит. Икауцу уалагеит ҳәа сыҟоуп. Изулак сцалароуп. Уабацо? Абыржәоупеи уанааи? Ууапагьы абаҟоу? Абраҵәҟьа дгылан! Сара аӡәгьы дсымбаӡеит. Бара уаҳа быпринцессаӡам. Ибыдысҵоит абыржәыҵәҟьа сыҩнынтәи ақәҵара! Жьакәыр! Ҳаилаӡап! Сгәырӷьан схы схраны сыҟаӡам! Дунеихан!